Pemerintah Kota Banjarmasin telah menyiapkan sekitar 30.000 paket sembako untuk didistribusikan kepada warga Banjarmasin yang terdampak oleh wabah virus corona. Wali Kota Banjarmasin ini pun berharap pelaksanaan PSBB yang berlangsung 14 hari tersebut kada sampai menyulitkan pangan, apalagi sampai terjadi kelaparan. Pemerintah Kota Banjarmasin telah menyiapkan sekitar 30.000 paket sembako untuk didistribusikan kepada warga Banjarmasin yang terdampak oleh wabah virus corona. Pembagian paket sembako ini dilakukan pada pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di Banjarmasin pada 24 April 2020. Ketua Tim Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah jumpa media di Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 20 April 2020 menyatakan, pelaksanaan PSBB di Banjarmasin sudah dipersiapkan. Begitu jua dengan anggaran yang sudah disepakati sebesar 51 miliar rupiah untuk penanganan virus corona ini dinilai sudah mencukupi, sehingga dengan pengadaan sekitar 30.000 paket sembako untuk didistribusikan dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah melalui Dinas Sosial sebagai jejaring sosial ke tingkat kelurahan hingga RT wan RW untuk warganya nang kada mampu sudah terbilang cukup. Wali Kota Banjarmasin ini pun berharap pelaksanaan PSBB yang berlangsung selama 14 hari tersebut kada sampai menyulitkan pangan, apalagi sampai terjadi kelaparan. Menurut kami anggarannya cukup, ya. Untuk misalnya ada 30.000, apa, paket sembako yang akan didistribusikan dari BPBD melalui Dinas Sosial Kota Banjarmasin sebagai jaring pengaman sosial yang kemudian akan didistribusikan melalui lurah, RT, RW, termasuk juga untuk memastikan bahwa selama pelaksanaan PSBB ini, terutama warga yang terdampak langsung itu bisa tidak kelaparan dan kemudian diberikan semacam bantuan dalam bentuk bahan pangan atau sembako yang didistribusikan oleh Dinas Sosial beserta seluruh petugas yang ada di dalam gugus tugas COVID-19 Kota Banjarmasin. Sebagaimana diketahui, langkah dilakukannya PSBB ini adalah untuk memutus mata rantai penyebaran virus corona nang kasus warga terinfeksi positif terus bertambah. Pelaksanaan PSBB ini pun diharapkan didukung seberataan lapisan warga. Sedangkan pemerintah Kota Banjarmasin akan terus melakukan sosialisasi sebelum diterapkannya pada 24 April 2020 atau pada awal Ramadan 1441 Hijriah.